Wreszcie! Tyle czasu karm zginałem i kłamałem tak jak pies i spłacając długi zamęczałem się. Ale dzisiaj powiedziałem, gdy mam złoto, męki kres. Tu czekało, więc je wziąłem, czemu nie? Wracam dumny jak bohater, który odkrył wielki skarb. Chyba jasne, że księżniczka też mnie chce. Taki związek dla królestwa będzie niczym losu dar. Mogę też koronę nosić, czemu nie? Wokoło mnie rozlegnie się brzask. Dobrze, że wziął pod swoje rządy nas. Chcę naród mieć i dola niech wie, że ma mnie. A z księżniczką ślub załatwi, że się ciałem stanie sen. Złota blask przez cały czas dokoła mnie. Nawet jeśli będzie chłodna, mnie nie zrazi fortel ten. Przecież w głębi serca myśli, czemu nie? Da, tylko że jest taki, no, drobny problem. Szefuniu? Dla ciebie jaśnie, szefuniu. Ta, królowa postanowiła wydać czurunie za króla Tarcymi za tydzień. Co? I nie spytała mnie o zdanie? Za kogo ona się uważa? Za królowę? Ty głupku, wioskowy głupicy! Przeca jest królową. Ma tę koronę i berło i siedzi w paradnym fotelu i zawsze... Silencio! Nie! Nie zgadzam się! Prostaka, głos to żaden cios, choć tak księżniczka mieć innego męża chce. To chwilowa zmiana planów, co nie może długo trwać. Ale ego me nie cierpi wcale tu. Lecz niedługo, proszę panów, kto tu rządzi, dam wam znać. A gdy rządzi ktoś, nie przeszkadzajcie mu. Jak dziewczyna ta zaginie, to król powie orwar. Ja w pałacu z nią za chwilę stawię się. A królowa będzie wdzięczna i za żonę mi ją da. A ja skromnie powiem, dobrze, czemu nie? Gdy się skończy ceremonia, to spokojnie przejmę tron, a księżniczka buty ucałujemy. Bo królestwo oraz zamek będą już własnością mą, że korona na mej głowie, czemu nie? Dobry, lecz nie może zatem źle. Jeszcze chwila i na górze król kierowy zjawi się. Czy chce podjąć taką próbę, czemu nie? Ha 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 ha!